Tere , mina olen Vladimir Tamm ja täna me võtame siis inimesi vastu. Mis see siis? Pane see kaugel. Et võtame inimese vastu ja ma ei tea, hakkame pihta. Järgmine. Maiu on väga tore tädi, aga ma ei tea, miks ta seda rulaatorit kasutab. Tal tegelikult ei ole seda üldse vaja. Tere! Jah. Mis te kuulasite siis? Mis ma kuulan? Uudis plussi kuulan? Jaa, Viru Nigulas avati pensionäride päevakeskus ja Maalile see kindlasti väga meeldib. Selge, kuidas teil enesetunne on? Jaa, mulle see pojapoeg sai koolis kiituse kirja, jah. Väga tubli poiss on ta. Ta käib karateetreenis meil ja ega sa või kunagi teada, millal see ulikaan sulle tuleb, eks ole tänaval. Sa pead oskama enda tankuteradega midagi, eks ole viibutada. Aga tegelikult tahtsingi küsida, et kuidas selle pro-kaltsiumiga mul on, et eelmine kord oli kehva võitu. Ma vaatan, et teie see pro-kaltsitoniin ja C-reaktiivne valk on korras ja muud põletiku näitajad on ka korras, nii et... Oi, see on küll hea uudis! Ja aga kuidas enesetunne on? Kõht käib ilusti läbi. Jaa, et mul on väga tore, ma korjasin marju, eile keitsid hormoosi, eks ole, ja käisin õhtul seal rahvamajas, Virunikule maa rahvamajas, natuke tantsisime seal Maali ja Juuliga ja kutsusin tegelikult pojapoega ka kaasa Marti, aga ei temale ei istu ikka, tema on ainult selles oma tabletis ja... Siis on hea, siis võime ravi lõpetada ja võite koju minna ilusti. Ja kindlasti käige siis korra aastas ikka perearsti juures kontrollis ja... Jah, teate, mul on teile muus ka, näete, ise tegin korralik, veel soe. Nii, võtke. Ei, mis te nüüd ei ole. Vaja. Ja ei, kuulge, viisakas inimene võtab vastu ikka, ma ikka teie jaoks võtsin selle kaasa, olge nüüd. Jah, aitäh. Ja küll, vaata kuhu ma parkisin selle. No ma ei tahtnud Maiule ära öelda. Ma niiku nii viin selle purgi arstide tuppa ja nii see asi meil siin käib. Ikka tuuaks aega, et midagi kartulit on toodud, kommi on toodud. Ikka viime arstide tuppa ja niimoodi see käib meil. Kui me ei võtaks vastu, no solvuks ju. Aga need tädiksed on toredad, need ikka aega käib meil siin ja on asja toodud. Aga noh, ma olen proovinud ka ära öelda. Aga nad hakkavad siis nutma ja mul visati lillepott puruks ja ükskord oli moos maas, aga see ei ole ju moosi koht. Moos käib saia peal. Nii saa. Järgmine! Sa asjad filmid sinna. Mind palitsi kroonikate. Normaalne. Niimoodi see kahjuks käibki.
Jah, tere härra Telik. Teil on lipoom. Mis see? Mis liitium? Liitium hakkab tahada. Tead akupanka ütles niimoodi, et ära hakka keerutama. Mul on küll pane tahena. Ei, et tähendab, teil on lipoom, et see on healoomuline kasvaja. Sest see kasvaja või? Cancer või? Nalja teete mulle praegu, mingi pränki teete mulle või? Ma ütlen, see on healoomuline ja see on... Ei, mis sa ei saa? Lõigake välja, see kõrde cancer mulle! Mida ta laaberdab mulle? Ei, seda ei ole vaja ära lõigata. Sa pead see muidugi opereerima, kui mul on cancer! Lõigake välja see minust, noh! Ei... Noh, las ma vaatan, et esimene haigekassa poolt kinni makstud aeg on nüüd 3 kuu pärast, pärast lõunal. Nalja teete, ei kohe, kohe lõiga välja, see mulle, mis asja, ma ei hakka ootama, ma surun ära selle 3 kuuga, noh, tõmbad, mida, noh? Ei, ma ütlen teile, te ei sure kuskile ja kui teil on vaja seda operatsiooni varem teha, siis te peate kahjuks selle enda taskust ikka kinni maksma. Kuule, ega ma lolli ei ole, paneme sõnu tähele, ma ei ole lolli, noh, haigekassa maksab kinni selle peo sinna. Jah, kahjuks varasemalt aega ma tõesti pakkuda ei saa teile. Mis mõttu siis saa? Sa toksi sisse, aga mul on tegelikult, mul siin on üks, noh, spa pakett mõtlesem mutiga, et teeme väikse nagu sõike solberdame vähe, sõike tekema saas kõik värgid, aga mõtlesem, võibolla see libiseb hoopis siia lava peal, nüüd klaps, jah. Saab sest kõrdi lipodroomist ka lahti. Soo, jah. Et ei, kingitusi ma tegelikult vastu võtta ei tohi ja mul varasemalt aega ka pakkuda ei ole. Ei, kuule, vaata korraks sisse, piilu ka ikka hobuse suu enne, et see on, siin on massaasid ikka, õlivärgid on mingi taimassaad, eks ole, see on aimassaad, on seal kõdi kurgiviilud pannaks igale poole, kõdi jalad söövad seal kalu ja kõik värgid, näe, võtta ära, näe. Ei, ma kinke ei vastu võtta nüüd küll ei saa. Aga mul varasemalt aega ka pakkuda ei ole, nii et... Süga nägu, noh. Aga paneme siis 3 kuu pärast, jah? Ta paine! Telik. No, spa oleks ju väga tore, aga... Mitte järjekorra muutmise eest, see... No, see oleks ju korruptsioon. Järgmine! Tere. Kuidas enesetunne on? Suurepärane, nagu oleks uuesti sündinud. Jah, te näete lausa särav välja. Niimoodi minu töö juures peabki. Siis on hästi. Jah, ma vaatan, et ega teie analüüsi tulemused on ka korras ja endoskoopia tulemus on ka rahuldav, nii et võime ravikuuri lõppenuks lugeda. Ärge siis enam minu silma ette sattuge. Suurepärane. Ja minu poolt väike meene tänu tähaks. Aga et siis... Ärge üldse muretsege, doktor, minu firma tegelebki meditsiiniseadmete vahendamisega. Meil tuleb kusjuures Veneetses üks koolitus nädala aega. Lend, reis, hotell, kõik on hinna sees. Mõelge. Veneetse tuuled, briis, lend, hotell, basseinid. Arstid peavad olema kõige viimase tehnikaga kursis. Ja pealegi, koolitustel tuleb käia. Ja kui kunagi õnnestub teil ka meie firma kohta paar head sõna, siis noh, see on lihtsalt võibolla tore boonus, aga noh, kindlasti proovige kohalike pitsasid. Ciao bella! Firenze mozzarella! Ja poole! Miks ma Veneetsesse lähen või? Sest ravi sai läbi, sest see on nagu mulle antud just kui nagu tänu täheks.
Ma ei saa aru. Kogu aeg räägitakse, et mingi käige seal koolitustel. Maksavad ju 3000 eurot, kus ma võtan siukse raha? Me oleme Eestis, mitte Sveitsis ju. Jumala eest, selles Sussinovo firma jaoks on ainult nohu ju. Miks ma ei või siis minna?